Main apa nih, main apa nih? Kenapa? Udah nanti aja dulu, gue mau cerita dulu. Ya udah duduk ada duduk situ ya. Cerita apa nih? Yang gue cerita nih ya. Tadi gue pengen kencing. Pintu gue digedor-gedor sama Mister Gepeng. Bener lu. Gimana lu? Di kamar mandi dekat SD gue. Lu mah bohong. Serius. Mau cerita. Nih, serius nih. Woi, pada ngomongin apa nih? Ngomongin tentang Mister Gepeng nih. Yang bohong lu. Benar. Gue boleh nanya kan nih? Boleh. Kan tadi malam gue nggak masuk ngaji nih. Bang Ustadz nanyain juga. Enggak, Ustadz yang nanyain lu biaran aja lo. Serius. Serius. Ustadz yang nanyain lu. Lagian ngapain Ustadz nanyain lu belajar ngaji? Gue capek, tidur mulu. Ntar lu ngaji lu, nggak ngaji mulu, ntar gede jadi apa lu? Tahu lu, obat mumpung masih muda. Iya, besok gue ngaji deh. Tapi besok lu ngaji ya, gue nggak ngaji kesandung semut lu. Iya, gue ngaji besok bener. Iya. Boleh. Ayo main yuk. Ayo, lanjutin mainan yang tadi. Ayo. Yuk. Main apa ya? Kok pada diem sih? Main apaan nih? Main Sutaro aja. Ayo, ayo. Nah, kada kali malu. Taruh semua lu. Taruh, woi. Woi. Sakit, sakit dong. Aduh, alay amat lu. Allah lah. Udah jangan main ginian deh, main bola aja. Ayo, bola aja, ayo. Enggak. Bolanya mana deh? Indah banget pemandangan. Iya banget ya. Pertama kali gue kesini. Gila ya. Gila, coba dari mancing ya. Iya nih, bang. Kalau ada tempat mancing. Mantap kali ya, iya. Gimana kalau malam kita kesini lagi? Ayo dah, boleh. Boleh tuh. Di tengah ya. Oke, siap, Bu ya. Ini lagi pada main apaan nih? Kayak seru. Ya, oke maju, Ki. Apa sih yang bikin guys? Woi, gimana sih gue ngomong dikacangin? Udah lu berisik lu udah. Balik, suruh dicabutin. Ah, mendingan gue balik sekalian lah. Lu mau gak nih? Apaan tuh? 50.000 aja buat lu mah. Ya, gue lagi nggak megang duit nih. Lu cobain aja dulu, ntar lu pasti kedagihan. Bener ya? Iya. Mantep, bener. Capek nih. Gue yang kerja, lu malah yang santai-santai. Maksud lu apa-apaan nih ngamel-ngamel ke gue? Udah deh. Kalau kayak gini gue males jadi bini lu. Kita cerai. Ya udah, kita cerai. Gue juga mau udah enak sama lu. Gue mau kawin lagi. Ya Allah. Macam apa gua ribet mulu. Pusing gua. Kabur ah, pusing gua. Aduh. Hidup gua kok gini amat, ya Allah. Bisa mulu nggak kayak anak-anak yang lain. Bro. Kenapa lu murung aja lu? Iya nih tuh. Gua lagi pusing, ada masalah. Masalah apa nih? Masalah keluarga biasa. Lu bisa bantuin juga. Gua ada solusinya nih. Lu mau gak? Apaan tuh? Nih, dijamin hidup lu bakal damai. Emang ini apaan sih? Pakai aja. Cara makainya tuang ke tangan. Lu hirup. Gua coba ya. Iya. Gratis Kayaknya dah enak. buat lu mah. Sama temen. Mantep gak? Mantep banget men, kayaknya men. Enak kan? Ya enak nih. Salah gimana di rumah? Kawan gini lagi men, enak men. Nah, mantep men. Weh bro, lu nonton apa bro? Kayak seru amat bro. Seru dong, gimana? Mantap lah. Weh Cong, kemana aja lu baru nongol? Weh dong, gua mau beli air dulu ya. Kenapa mat lu baru lu semakin lu ya? Stop lagi. Lu jangan tahu deh. Weh, apaan lu ngajak ribut? Iya, Ayo. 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 Apa ayo? Apa? Udah. Lu kayak bocah sih, bro. Lu ingat lu juga Ki, bener dong, lu jangan emosi kayak gitu. Itu dia lu sendiri. Lu juga udah gede juga lu, pakai gituan segala lu. Woi, kalau bukan depan habis lu ya. Wih, gila barangnya enak banget. Besok-besok beli di dia lagi aja. Wow, ntar gue nyari duit lagi biar bisa beli lagi. Emang lu nyari udah kerja? Lu emang masih sekolah? Nyari duit dari mana lu? Wow, ntar gue paling nyolong spion. Keras juga hidup lu ya. Gila. Gue mah ntar gampang, kan minta aja bapak gue. Undang aja buat bayar bayaran sekolah. Woi, lu gak ngajak-ngajak gua, kampret. Lu mana aja lu? Nih, pakai dulu lah. Oke, siap. Coba ya. Udah, enak juga, bre. Lu di mana nih? Biasa, beli di si Om tuh. Gimana rasanya? Enak, bre. Enak kan? Makan tagihan gini mah. Lu udah denger belum? Apaan tuh? Katanya si Eka masih udah meninggal. Wah, jangan bercanda lu. Iya. Emang kenapa nih? Overdosis dia tadi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama nih gua gak ketemu lu pada. Apa kabar, bro? Oh, baik, bro. Oh, Oke, duduk dulu, duduk, duduk. Duduk dulu. Lu udah denger belum? Si Eto meninggal. Innalillahi. Iya. Gara apaan emang? Kemarin dia makan narkoba sampai kelebihan dosis. Oh. Iya. Tapi makamnya nih di Bogor kemarin gua. Iya. Terus si Acung juga mau itu apa masuk rumah sakit juga gara-gara overdosis. Bang, katanya si Acung udah pulang di rumah. Ke rumahnya yuk. Ayo lah, Yuk, segera. Yuk, yuk. Ayo lah. Cabut lah. Bro, gimana kabar lu? Alhamdulillah udah enakan. Bro, apa kabar lu? Gua habis dari kampung nih. Weh, si Eto meninggal lu. Ah, yang bener lu. Iya bro, kemarin dimakaminnya di Bogor. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh iya, Dung. Gue minta maaf yang kemarin nonjok lu. Iya, gue maafin. Oh iya, gue nyesel dulu pernah pakai narkoba. Anterin gue ke Pak Ustadz yuk. Emang lu mau ngapain ke Pak Ustad? Mau dari ya lu. Gue pengen tobat bro, sekalian belajar ngaji. Yaudah besok aja. Lu juga masih belum mendingan. Ini di lafaz alif lam mim terdapat hukum tajwid. Alif lam mim dibaca enam harokat. Dalika dan lafaz dal di sini terdapat hukum bacaan mad badal. Dibaca dua harokat. Dalikal kita. Rapat kal kitaba ini alif lam komariah perlu diingat. Oke. Nah, la lam roibah fi. Teman pada Allah pesan teman yang selesai oleh Allah masih diterima karena Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Makanya Pak sampean bertobat. Saya telah memakai barang haram Pak, karena banyak masalah. Masalah apa itu? Seberat apapun masalah sampean, serumit apapun masalah sampean, jangan sampai sampean salah melangkah. Sampean masih punya Allah, serahkan masalah sampean, curhatlah kepada Allah. Jangan ke dukun, jangan ke barang haram. Nah, sekarang sampean silahkan sampean tobat kepada Allah, ambil wudhu lalu sholat tobat. Orang di sini. Gue mah. Ulang. Telat.